Да ўступных испытаў засталося тры месяцы, таму наступная інфармацыя будзе цікавая для будучых абітурыентаў. Прахадныя балы, новыя спецыяльнасці, умовы навучання аб гэтым усім жадаючымказаі ўдзень адчыненых дзвярэй у, у брэскім дзяржаўным універсітэце імя пушкіна. Яралаа Манькоўская была сяроднаведвальнікаў. У Фае ўніверсітэта імя Пушкіна вялікая колькасць абітурыентаў. Магчыма, сярод іх ёсць будучыя гісторыкі, юрысты або археолагі. Кожні з іх баіцца памыліцца ў выбары і спрабуе даведацца, як мага больш пра сваю будучую прафесію, бо яна стане часткай іх жыцця давалася б такі велізарны спіс спецыяльнасцяў, але зрабіць канчатковы выбар зусім нялёгка, да і пытання у будучых студэнтаў назапасілася шмат. Прахадныя балы мінулага года, перспектыўнасць будучай прафесіі і ўмовы навучання ва ўніверсітэце. кольнікі жадаюць ведаць усё. Ірына Бранчук скобрана, вызначылася з выбарам паўгода таму. Правазнаўства не адразу працягнула дзяўчыну, але ўжо сёння ніхто не зможа перашкодзіць мне ісці да пастаўлея мэты, гаворыць Ірына. А если скажут, что это профессия такая вот малооплачиваемая? Мне уже говорят, многие знакомые, как бы родители там что-то сначала сомневались, но все равно я решила, что почему бы не посвятить свою жизнь тому, что мне нравится. У адрозненні Адырыны Владислав Мишаншук я шесть ведал, в Кимбуде. На дне отчиненных дверей жадая доведаться больше про профессию юриста. Меня вдохновил один из российских политиков Владимир Вольфович Жириновский. Я когда посмотрел ну, по программе где-то в лет 12 и почувствовал, что тоже хочу, тоже мое. Побоч со школьниками их батьки так само хвалюются. Ганна Сендер, ректор университета имя Пушкина, заспокоивая их и рассказывая про новые специальности. Университет готовит специалистам по 43 специальностям. В этом году открыты две новые специальности – история со специализацией археология и история со специализацией политология. Кроме того, в этом году на сокращенный срок обучения для выпускников колледжа мы предлагаем специальность туризм и гостеприимство с продолжительностью обучения три с половиной года. Отменен раздельный конкурс для выпускников сельских и городских учреждений образования. Сейчас это общий конкурс. Затем отменено профессионально-психологическое собеседование для тех абитуриентов, которые хотят поступать на специальности правоведения журналистика. До уступных испытов засталось меньше за три месяца. Самое головное – показать бездокорные веды на тестировании, кажут выкладчики университета. Ожидание стать будущими Менделеевыми або Ньютонами только допоможет досягнуть абитуриентам поставленной меты. Мирослава Маньковская, Теграна Копян, областные новины, Брест.